Hello friend, no jotono lamsoga ani channel hingkai norok kaham kerna hani khakayo hingkai tini ang kaisa recipe rong bagai songi funuk nai norok nai tong badi ani video chayawe hingkai faiding ke ang basic kok sayawe video no start khaisenai tabang ke ang muitu black kholani phaikya dong nai tong badi tambai muitu kholna phai hingkai abo ekdom klik klik no kisa norom norom no amo blai no kholnai ang tabang ke ang awang chomai renai mairum no mo tok bahan bai ke awang dro songnai chakhoi komoi tu blang kholi tu hemani tabo mono sui jong ke ranai tok bahan bai songnani bagai tabang ready khlaigana bahan rogo tamuri na no to saimon hai diba haching ri togi rekha ang ko go jaga o ang muitu bele jong khra kha ngate tok bahan ngate moso hiko moso na rawi ang ready khlakya iko moso na ready khlakya rawi nge tabong ge ang o jaga o ang som kisari nai ulo nangya ka taisa haina hai ri mano nge tabong kamo chakai suda no kisari kha ang kita pun ke ang ajaga haching rinai pura ekloge khlai haching som suda ekloge rui abono tabo tuirina nangi age tabo ang box rinai tui ulo rinai nangnai tabo tahinai abono yok pragana tabo bahani tui no pai rui yok pra nangnai kaham kai ekdom gran khlai ta tabung ke na hadi ekdom kran tongkha ekdom kran khayok pran nango khamplu khlai hingkai tarpor setui rinai ko tui ri ka tabung ke mui baksa ka muitu belai bai mane tok bahan panong thung mang spon to hedi bang ke mane malo hani sata mala na hani sawo hingke amte kono jibono malia mane muitu belai bai nok songi chaina di tok bahan bai bang thung mang spon to jibon homalia ang guarantee ro norok songi chaina di jeng jodi no mal jakha ke jeng songi sagla kai jeng ni chamung amte khene jeng songi chawo ke tabung ke mai rum no tabo angau somja na hali norom kha tabong khulina nai ko khulina kha tabong ge ke ang muyo renai mui ru ku dong kha ke kisi kisa ka rinai ke obo buthabong thango o awan di mani buthabong go kisi kisa ka nango awan kisi kisa ru ko kole rena nango ge kol yang ke buthab khai thango seng kam dikena songai jao buike saimia chini mane marak jadro kam dike songai jao hani blok saimia ga je chini gana chini para gana tong na ke baksa masawoi mane thok jakta ke norok no bai recipe ka sate hekya ke tabong ke suda nangya ko suda ri nai suda norok mane chawi nadi nada nang kha nangya jodi ne songai chaka hingke ta ang suda chawi nai mane ingya ko non bagai suda taisa marika tabo no tekisa kutuk rui awan mundo khangka kai tiklas nai ang komoi ready engkha ani tabuk friends ani video bahai cha bai khana ano comment kaisa hodi ke tini ga asuk no tata